Afi, nennu að segja um sögu. Viltu vera fallega sögu? Eða ljóta? Veistu hver þú ert? Hver ég er? Ég er maður. Nánar. Faðir. Afi. Lögga. Ekkill. Ég tókst loks að safna kjarki til þess að pakka allu dótun hennar saman. Og það er í þessu kassa. Það eru haldið fram í Engibjörn. Akkur ertu að spyrja því? Ég hafa þá tilfinninguna að hún er að fela eitthvað. Að það var eitthvað sem hún sagði mér ekki. Þess að öskraðan. Ætla að vera að drepa hann? Nei, auðvitað ekki. Þetta var sett og harður mig sjálfan í þegar við elskum ykkur af öllu hjarta þá viljum við gera allt sem ljóka valdi stendur til að særa ekki þá maður. Sjófi, hæða! Hvernig myndirðu lýsa fullkomnum degi?